Daði. Góður. Já, það ekkert gefið eftir hérna. Hann efliður. Öskrið hann áfram. Gegnum Arnarfjörðinn. Hann bara kominn. Já. Ef að eru gefin einhver tilþrifalinn þá held ég að þetta hefur verið það. Þeir eru eftir að slást í kvöld og ballinu. Ég ekki að grínast með það. Eftir 7 umferðir í viðbót þá er það orðið svo flokkinn í þessu. Þetta er professional. Vá! Herðu, klappið þið vel. Þetta var hann Hannibal. Sjá hann. Já, hann fer líka rundaleg. Og Tefi gefur ekkert eftir núna. Þetta er trist því. Ég held að ég hefði séð hann lauma einhverjum amfetamínsterum á tankinn og hann. Þetta andanat á ekkert að virka svona. Góður Beni. Klappið vel fyrir Bena. Já, hann fer líka vitlaus leið. Alveg er þetta að magna. Ég sé að þeir eru að hitta strákarnir. Þetta verður orðið rosalega gaman í 5. eða 7. Bara perfekt niðurskipting. Og Loftur Tobías. Tilvillega styrkur af landsbólta, íspann, grafabakka, gúlrótum og hveravatn. Ekki spyrja með hvað það er. Já, hann ætlar að taka þetta núna. Og viðhaldi og dráttur. Þetta er skemmtilega öflug vél. Hann er eiginlega bara hættulega góður.
lýgur því að hann hafi ekki keyrt traktor í 15 ár. Það er bara ekki satt. Allir er ekki koma. Alla kemur hann. Þetta er óvart hvað þessi traktor virkavelli, þetta er langminnsti mótorinn í keppninni. Þetta náði einhverjum út 30 hestaflum með þetta. Ég get náði einhverjum því að það er með klungin úr satt í húsum sem hann fann upp á haugum. Skil ekki að það einhverjum að græja svoleiðis. Góður Benni! Þetta kemur hann. Nú verður allt tekið í botn. Greinilega farin að dýpka aðeins drullupollurinn. Ó, takk á því, takk á því, takk á því. Já, gott skipti. Hér er þetta motorinn inn. Flottur. Flottur Anton. Þetta liggur í genunum á þeim að grafa þarna. Við þarfum að kunna þetta.